Alhamdulillah wa syukur billah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. رب زدنا علما وارزقنا فهما امين يا رب العالمين. Tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, di surau Taman Sumber Harta Masih dirahmati oleh Allah sekalian, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih lagi berikan kita kesempatan untuk hadir di surau ini, melangkahkan kaki kita datang ke surau dengan niat mengerjakan solat maghrib berjamaah. Mudah-mudahan dengan itu Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita dengan langkah-langkah kita yang baik. Dan alhamdulillah, Allah juga kurniakan kepada kita masa untuk sama-sama belajar talabul ilmi. Ya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan dan mengajarkan kepada kita, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sesiapa sahaja yang keluar menuntut ilmu, sekarang menuntut ilmunya tidak macam kita pergi sekolah, tidak pergi macam universiti. Kita datang daripada rumah dengan niat kerana Allah untuk mengerjakan solat maghrib berjamaah. Kalau ada masa mana-mana penceramah yang ada di sini, kita boleh duduk. Kalau kita ada keperluan lain, keperluan yang mungkin kena kita kerjakan dengan segera, kita kerjakan. Mudah-mudahan itu juga dengan hadirnya kita di majlis-majlis ilmu yang sudah disediakan oleh surau ini merupakan wasilah kepada kita dan merupakan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dicatat sebagai menuntut ilmu yang dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di maknanya kita fi sabilillah, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita di jalan Allah Subhanahu wa taala, banyak-banyak memohon kepada Allah, banyak benda kebanyakan yang boleh kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lagi-lagi tentulah ingin sangat kita dapat daripada Allah adalah ridha Allah. Mudah-mudahan Allah ridha dengan duduknya kita di sini. Selawat dan salam sentiasa tercurah kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bulan Maulid, ini sebenarnya juga bulan Maulid, kita banyak-banyaklah selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menaungi kita, memberikan syafaat kepada kita yang sedang menuntut ilmu di jalan Allah ini, dan kita semuanya dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam syurga Allah. Allahumma amin. Kalau tidak bersama dalam tingkat yang sama, confirm yang penting masuk syurga lah. Jadi walaupun tingkatannya berbeza. Mungkin ada yang VIP, yang kita hanya sebagai hadir sahaja masuk surga sudah cukup bagi kita. Baik,
Alhamdulillah kita sambung perbahasan kita tentang menjelaskan tentang ma yahrumu bil hadathi, apa-apa yang atau perkara-perkara yang diharamkan sebab-sebab hadas kecil. Maknanya apa yang diharamkan untuk kita ketika kita sedang hadas al-asghar, al-mutawassit wal akbar. Hadas kecil, hadas sederhana dan hadas besar. Apa yang diharamkan kepada kita. Maka dalam kitab ini, kitab Safinah, dijelaskan man intaqadha wudu'uhu, sesiapa sahaja yang batal wudu'nya. Jadi kalau kita terbatal wudu' kita, haruma alaihi arba'atu asya, ke haram baginya 4 perkara. Maknanya orang dalam keadaan sihat, kadang-kadang kita sedang duduk begini batal wudu. Apa yang haram bagi kita, tak boleh bagi kita. Yang pertama adalah ahaduha as-shalah. Yang pertama adalah solat atau mendirikan solat. Kenapa kita tak boleh solat? Ini berdasarkan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah Subhanahu wa taala tidak menerima solat seseorang di antara kamu jika dia sedang berhadas. Hadas kecil maknanya sehinggalah dia berwudu. Maknanya setelah dia berwudu dia sudah suci. Selepas itu dia boleh mendirikan solat. Kalaulah kita sedang telah terkentut begitu atau hadas kecil, segera kita berwudu, barulah kita boleh solat. Kalau tidak ada wudu, tidak boleh solat. Baik. Lalu bagaimana Ustaz kalau seandainya dikatakan dalam kitab ini illa ala faqid tahuraini, kalau tidak memiliki 2 alat bersuci. Apa 2 alat bersuci? Alat bersuci yaitu diantaranya adalah air. Lalu apa lagi? Debu. Tak ada dua-dua. So macam mana Ustaz? Fayusalli al-fardha dunan nafil. Maka orang tersebut disarankan untuk solat fardu sahaja, tetapi tidak solat sunnah. Kenapa? Lihurmatil waqti, untuk menghormati waktu. Ustaz, ini kesnya zaman ini ada ke? Ada jam masuk kita, apa namanya, tol, kita nak bayar tu, jam sangat, keluar saja daripada tol, air dah tak ada. Nanti saya wudu lah. Kat mana? RNA. Kita jaga RNA, ternyata accident. Lantas tak ada. Kita nak bertayamum pun kita ragu juga. Atasnya ada macam-macam. Ada betul tak ada apa namanya? Kereta saya kereta bagus ya, untuk VVIP biasanya. Mungkin tidak ada debu, jadi kita khawatir tidak ada debu. Walaupun sekarang ni ada yang apa namanya khas untuk orang tayamum, ada satu kecil. Dengan tapi kan kita taklah kalau mau pergi ke office kita akan bawa air pun tak ada. Ketika jam begitu. Maka kalau tak ada 2 alat untuk bersuci, air ataupun debu untuk bertayamum, maka orang ini boleh, kalau sudah masuk waktu solat fardu, apalagi kalau biasanya bulan Ramadan, sudah dalam bulan Ramadan musim yang hujan, ya Allah,
jangka kita sampai buka puasa bersama dengan keluarga lah sampai pukul 10 malam. Sebab jam ini selalu berlaku, banyak berlaku. Oleh itu, kalau yang tak ada ni, jualan ni, boleh solat li hurmatil waqti. Walaupun ada sesetengah kawan kita yang tidak terima ya, pandangan solat li hurmatil al-waqti. Ada sesetengah kawan-kawan kita yang tidak terima. Kalau dalam mazhab Syafi'i boleh solat untuk menghormati waktu. Lalu ketika satu kelas begitu ada yang bertanya, Ustaz, kalau seandainya tentera masuk dalam laut, dalam sampai di dalam air teramat sejuk, tak keluar tu teramat sejuk. Tadi nak masuk ke dalam laut tu, dia berwuduk tapi nampak kentut. Tadi kentut, lalu macam mana nak wuduk di dasar laut? Ini, maka ketika itu dia dibenarkan untuk solat dihormatin waktu. Nanti dia ganti pada hari. Ada waktu yang lama, ada waktu yang lama. Dia tidak menukar itu. Tetap solat. Kenapa? Ini dalam pandangan Syekh Izzuddin Abdul Salam, Sultan al-Ulama, dalam mazhab Syafi'i mengatakan kerana keadaan kita dalam keadaan hadas itu lebih kecil perkaranya berbanding kita meninggalkan solat yang fardu. Solat yang fardu itu lebih utama daripada hanya sekadar hadas yang kecil sahaja. Dan ketika itu kita tak boleh menggunakan apa-apa untuk berwudu, kerana posisi solat itu teramat mulia di sisi Allah. Maka dikatakan boleh solat fardu, tidak perlu. Solat sunnah tidak perlu. Untuk apa? Lihurmatil waqti. Jadi kadang-kadang sesetengah kita mungkin mengambil mudah sahaja. Dengan habiskan nanti foto sahaja. Cukup solat saja dihormatil waqti. Ya, karena hadas kecil itu hanyalah hadas kecil, sedangkan solat itu kedudukannya di sisi Allah teramat besar. Itu hujah daripada Sultan al-Ulama Syekh Izzuddin Abdul Salam. Oleh itu, para ulama dalam mazhab Syafi'i mengatakan yang semakna dengan solat itu khutbatul Jumat. Itu khutbatul Jumat kedudukannya hampir sama. Wa sajadatut tilawah, berarti sujud tilawah. Jadi kalau nak sujud tilawah sebaiknya ada wudu. Nama sujud tilawah. Kalau kita membaca ada surat sajadah begitu kita baca, kita sama ada dalam keadaan solat atau di luar daripada solat. Kalau mendengar, lalu kita sujud, ya, maka kita baca sajadah wajhiyya lillazi khalaqahu wa sawwahu. Begitu kita baca. Kerana syaitan kata beruntungnya orang beriman, disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala sujud ketika mendengar surat sajadah, mereka sujud dan masuk syurga. Aku diperintah untuk sujud, taklah sujud, akhirnya masuk neraka. Itu kata syaitan. Maka kalaulah ada imam yang di sini ketika solat subuh lalu baca surat sajadah dan sujud. Begitu juga kata para ulama, wa sujudul asyukur, sujud syukur. Jadi sujud syukur itu kena juga ada wudu. Setengah anak kita mungkin dalam masuk, Ustaz saya sedang apply di sekolah internasional. Itu ternyata ketika kita buka, diterima Ustaz, alhamdulillah, buka Jadi sekarang kan handphone semua ya. Kita buka, alhamdulillah saya diterima masuk tentera. Ustaz tidak tahu kalau di sini ada atau tidak.
Jadi di depan itu ada dia sediakan satu hamparan sujud syukur. Ya. Sebaiknya ada dalam keadaan itu sebaiknya, karena ini ada ikhtilaf. Ada yang mengatakan ini bukan apa namanya bagian sholat dalam mazhab Imam Malik misalnya. Ini bukanlah bagian seperti sholat yang asal. Jadi sujud syukur sahaja. Jadi ada wudu ke tidak dalam mazhab Maliki tak ada masalah. Yang main bola Ustaz, main bola kita dari. Itulah tak sempat lagi kan pergi ke tandas kan? Mungkin berpegang dalam mazhab yang lain, khususnya dalam mazhab Asy-Syafi'i. Bahkan Imam Asy-Syaukani mengatakan ini bukan bagian seperti sholat yang lazim pun. Jadi ketika nanti ada bola sepak tentera di sebelah tu, buat gol sahaja Allahu Akbar semua sama-sama. Jadi dalam keadaan itu ya sudah, kita hanya cukup tahu saja dalam mazhab Syafi'i sebaiknya ada. Jadi kalau ada penerimaan apa, kita sedia dalam keadaan menerima bacaan, diisytiharkan. Okey, nama yang lulus nombor 3, Allah 1, 2 dah lewat dah. Dulu kami nak masuk pondok macam tu, yang daftar 2,500 lebih yang diterima hanya beberapa orang. Sekali disebut 7, Allah nomor 1 hingga 6 ada. Tak ada. Ini maknanya sujud syukur sebaiknya dalam keadaan suci. Jadi itu boleh. Lalu yang kedua, apa yang ditegah untuk kita kalau kita sedang tidak suci? Itu adalah at-tawaf. Fardhun au naflan. Sama ada tawaf itu adalah tawaf yang fardhu ataupun tawaf yang sunnah sahaja. Tawaf ifadah misalnya ketika kita melaksanakan ibadah haji, itu kena dalam keadaan suci. Begitu juga ketika kita datang ke Masjidil Haram, ketika kita sampai di Masjidil Haram, kita boleh tawaf. Tapi kalau kita dalam keadaan berhadas, sebaiknya kita berwudu. Ini berdasarkan sebuah hadis, at-tawafu bimanzilatis shalah. Kedudukan tawaf itu sama dengan solat. Illa kecuali tawaf ini annallaha ahalla fihi an-nutqa. Ketika tawaf itu kita boleh bersembah. Solatnya tak boleh. Faman nataqa, kalaulah kita ada bersembang ketika kita tawaf itu, walaupun boleh, fala yantiqu illa bi khairin. Janganlah bercakap-cakap, berkata-kata kecuali kata-kata yang keluar dari mulut kita adalah kata-kata yang baik. Jadi kalau orang sampai Masjidil Haram, lalu dia melihat Ka'bah, dia tidak perlu pun solat sunnah tahiyatul masjid. Tahiyatul masjidnya mana? Tawaf. Tawaf itu sudah bimanzilati as-salat atau salatul tahiyatul masjid. Itu tahiyatan, penghormatan kepada Ka'bah itu. Jadi dia bertawaf. Tapi kerana di tempat kita ini tidak ada, karena tempat kita tidak ada, jadi kita masuk ke surau, masuk saja masjid, kita solat tahiyatul masjid. Sekarang masjid biasa ada solat sunnah tahiyat masjidnya di depan. Jadi kalau kita lupa pun masuk tu, oh sudah ada saat kalau masjid tentera, kita masuk saja dah ada. Sorry, sunat tahiyat al-masjid lillahi ta'ala. Di masjid tentera itu sudah ada. Jadi kita masuk saja sudah itu. Baik. Lalu apa yang ketiga? Katakan wa thalithuha massul mushaf. Tak boleh kita menyentuh mushaf kalau dalam keadaan tidak ada wudu. Kalau orang yang ada niat mandi tu, Ya. Nanti di akhir daripada perbahasan ini,
Ustaz, kalaulah yang ada makna macam mana? Kalau kita rujuk dalam kitab Al-Fiqh Al-Manhaji, dalam kitab ini pun ada. Nanti di akhir dari perbahasan apa yang diharapkan kepada kita, yang haid, yang junub, segala macam. Kerana yang ada makna itu secara urufnya, apakah dia Quran atau bukan? Kan ada Al-Quran berkata, Al-Quran berkata yang ada bismi di bawahnya dengan nama Allah, ada makna. Tapi kalau secara uruf, secara apa namanya adat kita namakan dia tentang Al-Quran, maka itu juga dikategorikan Al-Quran. Tetapi kalau secara apa namanya kita sedari bahawa itu bukan Al-Quran. Bahkan kalaulah di dalam mushaf itu lebih banyak tafsir dia, ya, lebih banyak tafsir daripada ayat Al-Qurannya. Dalam Fiqh Al-Manhaji ala Madhab Al-Imam Asy-Syafi'i, sama ada kita ataupun orang junub ataupun orang janabah dibenarkan. Tapi kalau mau megang tetap banyaknya lebih kepada di ketiga. Nazar masih boleh, melihat boleh. Kalau dalam bab belajar lagi kadang-kadang korban datang. Ketika dibenarkan harus Kerana dianggapnya dia sebagai zikir, kerana dikategorikan sebagai zikir. Nah, itu nanti pandangan Imam Nawawi sama dirujuk dalam kitab Al-Fiqh Al-Manhaji pun sama. Alamat tentang Imam Asy-Syafi'i. Kita sebaiknya di sini pada awal-awal ini memang kalau dalam keadaan kita tidak ada wudu, sebaiknya apa? Tidak memegang mushaf. Lalu bagaimana membawanya Ustaz? Pegang saja tak boleh, kata ya Nawawi. Pegang saja tidak boleh, apalagi membawa. Lalu bagaimana kalau nanti kita dalam keadaan kalau kita kata tak ada wudu Ustaz, lalu kita membawa dalam beg kita. Maka niatkan bahawa kita membawa beg. Kan ada pen. Maka dikatakan ya juzu hamlahu ma'al amti'ah, membawanya dengan alat-alat yang lain. Jadi kita membawa bukan hanya membawa Qurannya secara zat, tetapi membawa juga alat-alat yang lain. Alat tulis, ada buku, pen, pensel, pembaris, lain sebagainya. Jadi kita membawanya ma'al amti'ah. Kita letakkannya bukan dalam situ Ustaz, kita letak di dalam kereta tu ada box dia. kita tidak memegang dia secara zat. Tapi kalau dalam fikih, maka dikatakan illa fi mata'in. Jadi kata Syekh Nawawi, illa fi mata'in fayahillu hamluhu ma'ahu taba'an lahu. Jadi kalau dia bersama-sama dengan alat-alat yang lain, maka diperbolehkan. Kalau pegang tapi berlapis. Baik. Kalaulah kesnya memegang, isunya adalah dia tetap tidak boleh dipegang. Cuma Ustaz, kesnya adalah orang tak ada kat rumah, ya? Orang tidak ada di rumah dan Al-Quran itu jatuh. So macam mana Ustaz? Kan isteri sedang apa namanya, sedang haid ke, macam mana Ustaz? Saya kena angkat ke tidak? Maka di sini dikatakan para ulama Syafi'i mengatakan dia berdosa. Cukup begitu sahaja dia kata. Walaupun itu tidak besar, kerana Al-Quran itu dihormati. Diletakkan Al-Quran itu di tempat yang mulia. Kalau berapa besar dosanya itu kembali kepada Allah. Niat kita hanya ingin menghormati. Kerana ada mazhab yang lain memang tidak ada masalah orang yang memegang itu. Cuma dalam mazhab Syafi'i memang agak ketat. Ustaz, kalau bagaimana kalau begitu, kalau saya adalah penjual mushaf, kalau ternyata saya kentut, kalau dia berwuduk selalu basahlah Al-Quran. Maka niatnya di situ untuk mengambil rukhsah daripada Allah Subhanahu
karena ada pandangan yang lain yang membolehkan. Ya sudahlah ya Allah, kehormatan Al-Quran ini saya angkat saja, walaupun dengan lapis. Karena Ustaz, kata Ustaz tak boleh Ustaz, saya tinggalkan saja. Nah, itu lebih berbahaya. Karena kalau ada baby datang, anak datang, kita tak tahu dia buat apa. Kalau anak dah boleh lari dan sebagainya, merata dalam rumah, pun terinjak atau terpijak, lebih tidak menghormati lagi. Oleh itu ketika itu boleh ambil sahaja letakkan. Maka niatkanlah apa? Mengangkat al-mata, barang dagangan. Kalau pun sama dengan begitu. Itu diantaranya. Baik. Lalu bagaimana orang yang junub? Wa yahrumu 'alal junubi aw al-muhdithi hadatsan aw saqa, ya, hadasnya hadas yang sedang. Sittatu asya, 6 perkara. Yang pertama salat sama. Ya. Nah, orang junub tak boleh salat. Lalu yang kedua, wala yajuzu. Ustaz, kalau orang yang berjunub itu boleh tak kalau seandainya membaca Fatihah? Tadi kan membaca Fatihah. Kalau dia niatnya untuk zikir, niatnya untuk zikir, maka dalam kitab-kitab yang lain nanti dikatakan, sini pun ada, ketika dia membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya, ibu sedang duduk ataupun sedang haid dan sebagainya, adik baca doa. Apa doanya mak? Rabbana atina. Betul tu dia ajar dengan niat baca doa. Lalu kalau ternyata ada yang wafat, dimaklumkan ada yang meninggal, idza asawatu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu ayat min ayatil Quran, betul. Tapi ketika kita mendengar wafat, sama ada kita melalui mukabbirus shaut ataupun kita baca washab. Baru-baru ini misalnya Syekh Yusuf Al-Qaradawi misalnya telah wafat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalimat itu pun itu kalimat yang wujud di dalam Al-Quran. Niatnya bukan membaca Al-Quran itu secara sah. Niatnya untuk kita hanya mengucapkan saja takziah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika kewafatan Syekh Yusuf Al-Qaradawi, maka di sini adalah untuk zikir. Begitu juga kalau sedang duduk, kita tak boleh tawaf, karena at-tawaf bil baiti salat. Tawaf sekitar Baitul laksana salat. Yang ketiga, masrul mushaf. Begitu juga membawanya, wa hamluhu, membawa mushaf ketika kita dalam keadaan itu tidak dibenarkan. Ya, hampir sama. Ada sedikit penjelasan, boleh tak orang kafir mendengarkan bacaan Al-Quran? Gitu. Tidak ada perbahasan dalam Al-Quran. Qala An-Nawawi, qala Al-Imam An-Nawawi dalam kitab At-Tibyan, la yumna'ul kafiru an sima'il Quran. Tidak ditegah mereka untuk mendengarkan Al-Quran. Oleh itu liqaulihi azza wa jalla, wa in ahadun minal musyrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wahai Muhammad, dan jika seorang di antara orang yang musyrik itu meminta perlindungan kepadamu, ya, maka lindungilah ia supaya ia sempat mendengarkan firman Allah. Tak perlindungan lalu mendengarkan ayat Al-Quran, tak ada masalah, mereka mendengarkan. Tapi mereka ditegah
untuk memegang mushaf. Kalau begitu case-nya, bagaimana dengan mengajarkan mereka Al-Quran? Wahal yajuzu ta'limuhu Al-Quran, boleh tak kita ajarkan kepada mereka Al-Quran? Banyak ya. Dikatakan qala ashabuna in kana la yurja islamu lam yajuz ta'limu. Kalaulah tiada harapan kepada dia, kalau dia masuk Islam, apa yang kita ajar kita tidak ajar, tak boleh kita perdengarkan kepada mereka bacaan. Wa in rujiyal Islamu, kalaulah ada harapan kita ajarkan kepada dia, lalu dia tergerak hati dia untuk masuk Islam, ada dua perkara yang perlu mendapat perhatian. Yang paling betul pandangannya adalah yajuzu roja'an di Islami, boleh kita ajarkan kepada mereka, moga-moga dengan mengajar Al-Quran itu dia masuk Islam. Kerana apa namanya tim, mufti negeri 9 pun ada, ya, ada tim dia. Bahagian orang-orang yang apa namanya mengajarkan dia bertanya terlebih dahulu tentang keislaman. Apa ya? Kita nak ajarkan kepada mereka kecuali mereka adalah bacaan Al-Quran. Dan sekarang dakwah sangat dahsyat. Maka yang paling sah di antara dua pandangan itu kata Syekh Nawawi adalah boleh. Mudah-mudahan dengan pendengaran Al-Quran itu dia boleh masuk Islam. Itu banyak. Yang kedua, yang kedua tak ketahui. Mungkin mufti-mufti di tempat kita banyak tidak mengambil pandangan yang tidak boleh. Kerana memang di negeri kita ni, walaupun kata kita negeri Islam, cabaran kita pada apa namanya agama yang lain pun banyak. Maka biasa kita jemput mereka dalam program-program yang kita ada, ataupun mereka datang ke Jabatan Mufti untuk mohon nasihat. Kadang-kadang mereka ni pun mempelajari Al-Quran. Baik, itu kalau adalah pandangan non-Muslim. Lalu apa lagi yang tak boleh untuk orang yang junub? Yang kelima adalah al-lubsu. Diharamkan bagi orang yang junub adalah berdiam di masjid. Ya. Walau kana al-lubsu biqadri tuma'ninah, walaupun kadarnya duduk di dalam masjid itu sekadar tumak-ninah. Selama panjangnya tumak-ninah itu seberapa? Bacaan subhanallah. Ataupun kalau kita sedang rukuk tu subhana rabbiyal azim. Sepanjang itu tumak-ninah. Ini perlu mendapatkan perhatian. Namun kalau seandainya melintas susah. Melintas melalui saja, melintas saja boleh. Kita boleh. Ya, yang melintas. Tidak ada niat untuk duduk di dalam situ. Maknanya dia masuk dari satu pintu menuju pintu yang lain juga yang jalan. Kalau ada majlis dalam contoh majlis nikah dalam masjid, ada yang dalam keadaan haid, kemudian datang majlis, ada pelonggaran atau memang ada pendapat lain? Boleh itu kalau merujuk dalam mazhab Syafi'i. Kalau duduk di dalam masjid, kalaulah seandainya orang itu sesetengah masjid itu kalau pun akad nikah paling confirm dia akan akad nikah di dada sahaja.
Dia tak di bahasanya Di kawasan khas untuk sholat utama, dia tidak benarkan karena dia khawatir. Jadi anak-anak namanya anak pada ibu angkat, hari itu pun angkat nikah pun langsung di masjid besi itu sebelah itu berada saat dia khawatiri karena kadang-kadang kita tidak tahu. Nah, itu perkara kita dengan Allah sahaja. Jadi kadang-kadang kita tak akan tanya satu-satu kan. Dah wudu ke belum? Kadang kita tak tanya pun. La taqrabus sholata, ini dalilnya digunakan la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban. Juga dia orang yang junub tak boleh illa abiri sabil. Maknanya kalau dia lalu begitu saja itu makfu'an bima. Tapi kalau memang dalam keadaan darurat kita tidak tahu. Mana case contohnya kawan-kawan yang ikut program biasanya jauh lagi. Kawan-kawan namanya banyak khuruj biasanya. Kadang-kadang tidur di dalam masjid dan kita tidak tahu ketika kita tidur itu ternyata ada tak yang keluar, mimpi ke atau tidak. Kalau mimpi Ustaz, tapi mimpinya masih belum bangun dari tidur lagi, itu dalam keadaan doa jaga, itu tidak masalah karena dia belum bangun dari tidur. Macam mana kita pun tak katanya yang keluar ke dia tidak. Oleh itu ini keadaan-keadaan begini dimaafkan. Ini kalau di masjid. Baik. Yang keenam adalah qiraatul Quran. Qiraatul Quran di sini adalah qaulul qiraah bil lafzi. Mana membaca Bismillahirrahmanirrahim. Itu dengan lafaz namanya. Kalau tak ada junub. Wa mithluhu isyaratul akhras al-mufhimah. Orang dia tidak melafazkannya, namun dia memberi dengan isyarat yang boleh difahami bahwa itu adalah bismillah. Yang macam mana caranya difahami itu bacaan Al-Quran pun dikatakan tak syadid sikit. Maka di sini perlu memang sangat berhati-hati dalam orang yang junub. Maka qasad kita membaca kena perlu berhati-hati. Maka tadi kalau ditanyakan juga, Ustaz kalau begitu qasadnya bukan qiraah lil azkar, qasadnya untuk berzikir. Maka banyak orang yang dalam keadaan junub biasanya dia ubah bacaan itu dengan niat zikir. Sama ada ditambahkan di awalnya, ditambah. Jadi dia tidak membaca daripada Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, dia tambahkan di awal. Sama ada dengan baca doa Allahumma qul huwallahu ahad, dia jadikan macam doa pula. Banyak perkara. Jadi kalau diniatkan zikir, maka jangan niatkan sebagai qiraah. Baik, kalau begitu haram juga bagi orang yang haid ataupun nifas 10. Banyak yang tadi solat sudah, tawaf sudah, begitu juga orang masul mushaf. Kalau yang bukan mushaf kita fahami secara adat kita bahwa itu mushaf atau Al-Quran, itu masih dibenarkan. Ataupun membawa Al-Quran pun tak boleh, ataupun duduk di dalam masjid pun tak boleh. Maka tadi saya katakan bagaimana kalau orang itu tidur di dalam masjid, tiba keluar. Ashabus suffah zaman baginda boleh mereka tidur di dalam masjid, kecuali kalau tidurnya misalnya di depan, kita kena kejutkan. Kalau tidurnya itu sampai mengganggu pihak masjid, kena ingat.
Baiklah kalau apa namanya diingatkan. Maka dikatakan kalau tidur yahrumu an-naumu fihi di dalam masjid, dalam surah idza dayyaqa 'ala al-musallin, kalau itu menyempitkan orang yang mengerjakan salat. Tapi surah kita di luar, kalau nak tidur hujung belakang sana pun masuk itu. Jadi tidaklah menjejaskan. Nah, tapi ketika itu wajibu hina idin tanbih. Ingat. Wajibu tanbihu man nama fi nahwi shaf al-awwal aw amama al-musallin. Kalau di shaf yang pertama dia tidur, kita disunahkan untuk mengingatkan. Ya, kalau begitu juga qiraatul Quran tak boleh. Qiraatul Quran tak boleh untuk orang yang janabah. Sama ada ayat ataupun kurang daripada satu ayat, ya, macam tadi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tak boleh kalau itu membaca ayat. Tetapi wa yajuzu lil junubi wal haidhi ijra'ul Quran ala qalbihima min ghairi talaffuz bihi. Ustaz, kalau dalam hati saja, kata Imam An-Nawawi, ijra'ul Quran, jadi membaca Al-Quran hanya melintas dalam hatinya sahaja. Wa yajuzu lahu an-nazar fil mushaf wa ifraduhu 'ala al-qalbi. Lalu dari dalam hati dia boleh. Begitu juga ajma'al muslimun 'ala jawazi at-tahlil. Tahlil boleh. Tasbih, tahmid, takbir. Wassalah 'ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairi dzalika min al-adhkar lil junubi wal haid. Bagi orang yang haid dan junub, dia dibenarkan membaca salawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kita baca Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Mereka niat itu. Maka kalau seandainya dalam ayat Al-Quran misalnya, ini mudahnya, kalau seandainya seseorang mengatakan dalam bahasa Arab, khudhil kitaba biquwwah, itu kan sebahagian daripada ayat Al-Quran. Khudhil kitaba biquwwah, ada dalam ayat Quran. Dia boleh tak membaca itu? Boleh saja. Bukan niat untuk membaca Al-Quran, tapi memerintahkan kepada orang lain mengambil Al-Quran. Tapi tempat kita tak ada kot. So kita tak melafazkan Al-Quran, mengambil angkat Quran. Kita kata dalam bahasa Melayu. Tapi in case kalau seandainya dia boleh berbahasa Arab, khudhil kitaba biquwwah, sungguh-sungguh angkat Qurannya. Wa qasada bihi ghairul Quran fa huwa jaiz. Kalau niat. Nah di sini maqasidul lafzi ala niyatil lafzi. Qasad daripada orang yang melafazkan itu, ya, dirujuk kepada orang yang melafazkan. Sama ada dia melafazkan ayat itu untuk membaca Al-Quran atau untuk hanya azkar, doa dan lain sebagainya. Ya, itu kaidah dalam kaidah fikihnya adalah maqasidul lafzi ala niyatil lafzi. Itu kaidahnya yang paling. Nah, kaidah ini biasanya kalau kita belajar di jamiah atau di sekolah-sekolah. Kalau nama istrinya Ustaz namanya Talak. Hai Talak. Lalu niat memanggilnya bukan niat mentalak, tapi memanggil istrinya sahaja. Itu berarti maknanya tanyakan kepada yang melafaz atau suaminya, dia melafaz itu untuk niat mentalak istrinya atau niat hanya memanggil sahaja. Sama dengan membaca tadi. Sama ada orang yang melafazkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, itu ayatun min ayatil Qur'an. Niatnya membaca ayat Al-Quran atau bentuk ucapan takziah yang sudah lazim, maka dirujuk. Maka kaidah dalam usul fikih dikatakan maqasidul lafzi ala niyatil lafzi.
tujuan sebenar daripada yang diucapkannya itu merujuk pada niat si pelafaz. Maka di sini kita pun belajar ini adalah beberapa yang tidak dan bolehkan bagi kita. Wasaminuha at-talaq. Tolak tak boleh dalam keadaan jenazah, dalam keadaan janabah, junub atau al-haid. Haid itu ketika haid, kalau kita cerai itu ditegah. Yang kesembilan adalah al-murur fil masjid. Ketika haid lalu begitu di masjid itu ditegah, tidak dibenarkan. Ini untuk menjaga kesucian. Yang ke-10 adalah al-istimta'. Al-istimta' ini maknanya adalah bermesra, bermesra. Bima baina as-surrah wa rukn, di antara pusat kita, sehingga tak boleh. Apalagi kalau sampai berhubungan atau al-jima', maka di sini tidak. Apa yang di atas daripada pusat boleh. Bahkan kata Syekh Nawawi, sama ada dia menggunakan penutup ataupun tidak menggunakan penutup. Kalau tidak guna penutup, melihat saja dibenarkan. Ya, itulah beberapa perkara yang tidak dibenarkan dan apa-apa yang dibenarkan bagi kita dalam keadaan kita berhadas kecil, tidak ada wudu, hadas sederhana ataupun hadas besar. Maka itulah yang kita pelajari pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Usikum wa iyaya nafsi bittaqwallah. Astaghfirullahaladzim min qaulin bila amalin. Kita akan sambung lagi kajian kita tentang tayamum pada pertemuan yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.